Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетмелли программӑпа Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин гинекологи уйрӑмне тӗпрен юсама 7 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав укҫа-тенкӗ пулӑшнипе ҫӗнӗ йышши оборудовани те туяннӑ. Кӳрсе килнӗ ҫӗнӗ йышши медицина оборудованийӗ Шупашкарта халиччен пулман операцисем тума май парать. Эндометри приборӗсем, видеотытӑмпа ҫыхӑннӑ кольпоскопсем, эндоскопи аппарачӗсем – вӗсем пурте тӗрӗс диагностика лартса, тупнӑ чире ӑнӑҫлӑ сиплемешкӗн пулӑшаҫҫӗ. Медицина наукинчи ҫӗнӗлӗхсене хӑюллӑн алла илни тата шурӑ халатлисен ӗҫ условийӗсем лайӑхланни халӗ Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин гинекологи уйрӑмӗнче ҫулталӑкне 2000-тен кая мар операци тума май параҫҫӗ. Ҫулсерен 3300-е яхӑн пациент кунта паха медицина пулӑшӑвӗ илет. Операцисен 61 проценчӗ хирурги пулӑшӑвӗ парассипе ҫыхӑннӑ. Кунта паян ҫавӑн пекех чи пӗлтерӗшлисен йышӗнче органсене упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ реконструкципе пластика тата эндоскопи операцийӗсем.